Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni tapangani like, share, subscribe komanso ndikumvera nkhani mpaka kumapeto pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani zosiyanasiyana. Simungakhale president wa anthu amene sakukufunani iyayi. Sanzikani ine ndatuluka mmene momo ndili mboma ndikuyenda pandekha a president paokha sikuti ndikudana nawo ndikumalankhulana nawo tu alipo tiyana tina tikuma lati ine size yanga si inu iyayi size yanga ndi abwana anuwo ndiyenga ndimufuna kuti zotola nazo muzitola na size yanu ili apa size yanu ine ndikulankhulana ndi bwana anuwo timatha kukangana akuluakulu pa apa pa level apa kukangana pa zinthu za ndale koma zina za boma timaitanizana ndikumalankhulana koma akanganya ang'ono size yawo ineyo ati kundiopyeza tikumanga umamanga mutusa wakwa ndiye ndimauza kuti bwerani munimange kaunyolo wa mphuno bweresani Amalawi pafika apa palibe kunyengerera kuswa njoka ndikuswa njoka basi anthu apume ndiye kuli wina wake ku MPC akungonyoza daily kumanyoza munthu wankulu zona zimezo alibe nkhani zina zoyankhula ndiwauza kuti pa 16 apapa adziwe kokagwira ntchito. APM akubwera DPP hoye Profesa hoye nanga Jeni asa kodi ilipo timu yophunzira kuposa imeneyi taonani kwina koseko. Profesa ni masewera nanga judge ni masewera nanga former inspector general wa polisi ni masewera mtunda wake nduti msonkhano usiwanga eti pepani ife timakonda kuyankhula ulemu wanu bwana SG maulemu ngoperekedwa kale ine monga mwana wang'ono ndinazichepesa ena onso azichepese. Mmalawi muno tikufuna mtendere. Rasta amayimira peace, love and harmony. Tikamapita kusonkhano let's have peace. Tikamaka vota tikakumbukire mavuto onse amene onaboli wembamane na posa chidwa pawo. Chifukwa tsiku limene ndila judgment ndila chiweruzo anthu anabwera ni mafufu kwambiri kumaoneka ngati iwowa ni madolo. Ndiye kodi zimene ataonetsa zaka 5 izi ni madolo yowa. That's why tikuti the return to the proven leadership. Manifesto a professor anapanga kale oyazingo khala adzangotuluka kamodzi ko katikatani kodi tikavota ni ndani. Kodi tufuna munthu obaka nyamula ma lift weight kapena makadoda mpira ground. Choncho manifesto ya APM inamba kale ina mwa iyo ndi legalization of marijuana cannabis. President amene vomereza chamba Malawi kuti anthu azipindula ndi professor. Nonse achamba mulipo apa munakalembetsa koma mukavotera ndani kodi kuti biwi chakanika kusaina ene ya Malawi kodi ija nadutsisa ma MP athu ija adzasainenso chifukwa panopa chamba 1 kg magulidwa 2 million kumpatsa zimayi 5 kgs and 5 million. Ndeti kamati job creation ndi chani? Job creation nditiyo osati nzimayi mosani ambira kuseza chinangwa pamutu kumeneko ndikuzuza mandasi kuyambira kale panopa tisintha ino ni nthawi ina zikoma kwambiri nthawi yandithera ja angonga kutoza mipando hapa ndi tenta afuma akazika pasi hapa afuma hapa neba mutu suku kwila ngepita kubaraka Kongo ku district Kongo ifeyo neba mutu suku kwila neba mutu suku kwila neba mutu suku kwila